masuk seukuran tangan, masuk seukuran perut, masuk seukuran pinggang, kemudian masuk seukuran lutut. Ketika tamong roh nyan ék tipot, Nabi Adam ketika itu berusaha untuk bangun. Salatullah, salamullah, ala Taha Rasulillah. Salatullah. Dijentitnya lah itu. Maka adalah pusat kita. Ha, pusat bekas jentit daripada iblis. Tamong iblis u dalam Nabi Adam, u dalam tubuh Nabi Adam, ternyata tubuh Nabi Adam itu kosong. Kosong. Akhirnya ibu bapak, iblis meujigilo-gilo dilée iblis, iwiet-iwiet dilée iblis. Nyoe padahai nyoe hana lagée nyoe, awai hana lagée nyoe. Nyoe lagée nyoe, nyoe hai deh. Nyoe lagée nyoe, nyoe hai deh, oh. Nyoe buet iblis. Buet iblis. Seubeutôi bang, yo. Nyoe bèk peugah-peugah bak iblis beutôi. Cek kata nyoe dong. Nyoe ka deungoe lé iblis ka aku. Seubeutôi nyoe tapeuhalo-halo, yo. Tanyoe terima kasih cit bak iblis. Meunyoe hana watée nyan iblis ngon izin Allah, wiet nyoe lé iblis, watée gohlom tamong roh lam jasad Nabi Adam, nyoe hana. Nyoe hana lagée nyoe. Kiban keuadaan udeb tanyoe jinoe, bang. Ha. Moto hana peuharap vitamin. Honda cit kadang. Kiban cawe. Nabi tasai meh, ha. Kan terima kasih kita sebenarnya, tapi bukan kena. Kuwe mangat-mangat. Makan lagi ya. Lanjut. Hana lôn pajoh kan. Pajan nak pajoh kuwe, salah satu pajoh. Pajan. Makan lagi, dia makan. Boh kayèe bah inoe, pukul dia boh pajoh. Udah lah ya. Nah, terbayangkah kita ketika kalau seandainya iblis tak mematahkan ini? Watèe tapajoh boh rhom-rhom, buah rhom-rhom, buah rhom-rhom. Peue basa boh rhom-rhom nyan? Belaka. Ha, ketika kita makan buah belaka tu, kalau hana lagèe nyoe kiban? Ha, nyoe meunyoe paih lam babah jih. Meunyoe pot bak mata ho adanya. Cahya tu ya, Bang. Maka bak watèe nyan ibu dipatahkanlah tangan, kaki juga demikian. Izin Allah Subhanahu wa Ta'ala, yang akhirnya ibu bapak dan teman bandum, ketibalah masanya ketika itu Allah meniupkan roh kepada Nabi Adam. Satu riwayat dikatakan bertepatan pada hari Jumat. Kalau siangnya, di siang Jumat, pada detik itu dan masa itulah Allah meniupkan roh ke jasad Nabi Adam alaihissalam. Dimasukkan roh itu melalui ubun-ubun. Ubun-ubun. Nyoe inoe peue nan nyang leumiek, ah? Ubun-ubun. Mbok-mbok. Mbok-mbok, ubun-ubun. Ubun-ubun. Ubun-ubun, bèk mbok-mbok. Mbok-mbok hancur, ha. Hancur, ha. Ubun-ubun. Dimasukkanlah roh melalui ubun-ubun Nabi Adam. Ketika roh masuk seukuran kening, maka tumbuhlah rambut Nabi Adam dengan lebat. Kemudian masuk roh seukuran hidung, mulailah mata Nabi Adam itu nyoe meuklek-klek, berkelip-kelip, berkedip-kedip, berkedip-kedip. Masuklah roh ketika itu seukuran dagu Nabi Adam. Satu riwayat dikatakan, ketika inilah Nabi Adam alaihissalam bersin. Ketika bersin Nabi Adam, lengkap roh ke seluruh tubuh Nabi Adam. Dan ketika ini Allah berfirman kepada Adam, "Ya Adam, qul alhamdulillahi rabbil alamin." Adam, kheun lé gata Adam, "Alhamdulillahi rabbil alamin." Kemudian Adam mengatakan, "Alhamdulillahi rabbil alamin." Makanya bang, tanyoe watèe bersin, sunnah mengatakan alhamdulillah. Ujoe peuhalo-halo, peue hubungan alhamdulillah ngon bersin? Coba. Coba dah bisa. Tapeuhalo-halo, coba. Jom pikir-pikir dulu. Kalau tanyoe lheueh pajoh bu, troh kheun alhamdulillah wajar. Bersin, peue urusan ngon alhamdulillah? Apish, alhamdulillah. Peue urusan? Ternyata bang, alhamdulillah dengan bersin sangat erat kaitannya. Yaitu kenapa? Nabi Adam ketika selesai bersin, lengkap roh ke seluruh tubuh Nabi Adam. Nabi Adam memuji Allah. Lagée nyoe geutanyoe watée tanyoe jinoe bersin memuji Allah. Apih, alhamdulillah, yarhamukallah, ngon kupéng teuôt, yahdikumullah. Nyoe nyang sunat tateuôt nyoe ibu bapak, abang meutuan ban bandum, nyang bersin sekali-kali. Nyang bersin selalu-lalu bersin musém sakét ulée, peue tateuôt dah. Meukuboh-kuboh mak ibu bapak tu kan. Apih, alhamdulillah, alhamdulillah, yahdikumullah. Apih, alhamdulillah, alhamdulillah, yahdikumullah. Apih, lagée nyan. Meuninggai karena teuôt nyan dah. Kalian dah kenyang tiga bodoh. Meunan. Dah lah ya. Lanjut. Riwayat lain mengatakan bukan demikian. Memang proses memasukkan roh kepada Nabi Adam itu bertahap. Masuk seukuran leher, masuk seukuran tangan, masuk seukuran perut, masuk seukuran pinggang, kemudian masuk seukuran lutut. Ketika tamong roh nyan ék teuôt, Nabi Adam ketika itu berusaha untuk bangun. Maka Nabi Adam tergesa-gesa Nabi Adam untuk bangun. Ketika itulah Allah mengatakan kepada Adam, "Adam, rohmu belum sempurna. Tubuhmu belum bisa, belum sempurna. Kah gata ka meukarat-karat untuk beudôh, tergesa-gesa kah untuk bangun, maka anak dan keturunanmu nanti akan bersifat dengan sifat tergesa-gesa." Maka trok bak tanyoe jinoe, bang. Walaupun na gob peugah fit ta'ani salamah wa fil ajalatin nadamah, walaupun apapun yang dikatakan, sifat tergesa-gesa masih tertanam di batin kita. Pakon? Karena nèk tanyoe dilée demikian. Abang bapak ibu lôn tuan ban bandum, ketika selesai Nabi Adam diciptakan oleh Allah, Nabi Adam nyoe ibu bapak pria yang paling tampan. Pria yang paling tampan, bèk teubayang tanyoe lagée Adam-Adam lam donya, kon. Teubayang tanyoe nyoe Nabi Adam, oh, keuribu, meubeurewok, mata raya biru, kon ya. Produk Allah yang pertama dan yang paling cantik, Nabi Adam alaihissalam. Sedang Nabi Adam bermain-main di surga. Nyoe ka kali na Nabi Adam, kan? Teungoh main-main Nabi Adam di surga, singkat cerita mantong. Oh. Singkat cerita, Nabi Adam sedang enak bermain-main di surga. Nampaklah Nabi Adam ketika itu menengok burung merpati. Saboh riwayat peugah cicém merpati. Merpati itu merpati ya? Berapa? Ah, mirah pati. Merpati. Dua merpati nyoe. Diri dicobong, dicabang, dicabang pohon. Jadi pohon dalam surga itu, ibu kakak, pangkalnya itu ke atas. Han saban ngon donya nyoe, nyoe bak mangga tanyoe uyuek ukeue. Cuman kalau lam surga ukeue meuteuk. Bahkan ukeue meuteuk teungku karena hana payah ék bak kayèe ék. Hana payah ék. Makanya hana ureueng tukang busu-busu, tukang umbok-umbok ini. Tukang pijit ndak ada di sana. Ndak ada orang jatuh di atas pohon kelapa, ndak ada. Karena memang ndak pakai dipanjat, tinggal peugah. Nyoe keuh nyoe mangat dalam surga, bang, tabayang-bayang tu, tabayang-bayang tu, walaupun hana tamong tu keunan. Tabayang-bayang tu ini. Dalam surga nyan, bang, nyoe talakée cit tamong, bang, nyoe hana bagi takheun. Ka nasib tanyoe. Tanyoe hawa geuboh mamplam. Buah paling ujung. Ya Allah, saya buah yang paling ujung nyan meuheuet that lôn keuneuk pajoh, ya Allah. Cabeueng nyan itu. Cabeueng mamplam nyan tu. Keu tanyoe, tanyoe tinggai pot. Uleuh dapat itu buah nyan. Lama kutuha, hana putôh-putôh. Dan buah kayu surga itu la mamnu'ah, tidak dilarang untuk dimakan. Peue mantong jeuet pajoh. Boh kayèe lam donya nyoe kakak ibu lôn tuan ban bandum, na nyang geutam pajoh. Lagèe boh umpeuek mirah hai. Na boh umpeuek gata ya? Na, na, ha? Jeuet pajoh. Ha? Nyan bèk tanyoe bui maté pajoh nyan. Tapi boh umpeuek mirah nyan bang na cara tanyoe untuk boh birah hai, boh birah nyan kan? Nyan na cara tanyoe untuk bèk gatai tapajoh. Orang tua kita dulu pernah mengajarkan. Bagaimana caranya? Jih tacok boh nyan bang, tapok. Bèk takoh, tapok bak ngon ulèe. Tapok ngon ulèe, kon kamoe cungkat boh. Dah, han dah. Ikamoe inong teungku, kiban kamoe pok teungku, ayu pok bak ayah. Tanyoe tukang cok boh. Geunya. Nyan jeuet ruboh mangat nyan ngon boh keutindak. Ujoe tes. Meunyoe gatai kiban teungku, na ubah. Peue? Jép minyeuk masak. Cit nyan ubak pih. Kalau salah-salah tanyoe meumakan sesuatu, gatai. Rukuk. Jép minyeuk masak. Minyeuk masak, mudah jép mi. Pokok ubat na. Kalau ka batuk jép minyeuk masak, Comix na ubat. Ha, geuhnyan meunyoe hana konidin. Geuhnyan. Jadi dah. Pohon di surga itu kan pohonnya batangnya di atas. Pohonnya di atas, oh, pangkalnya itu di atas, ada ukeue juga. Ukeue, ukeue, ukeue. Ukeue. Ha, muka. Kau kan bahasa Indonesia. Jeuet bahasa Aceh ke? Bang, cit bang peugah bahasa Indonesia. Bang, basah bajèe-bajèe lu bahasa Indonesia. Iban lé. Jeuet, jeuet bahasa Aceh tu. Peue cit? Oh, nyoe obuk meuingan nyan. Kamoe di Teungku 50-50. 50% bahasa Aceh, 50% bahasa Indonesia. Rap tabeue kupi kujép. Iban ni. Trok até. Tak, tak, ya, bahasa Indonesia kan? Apa kenapa tu? Ilôn sikula tamat SMP. Sikula tamat SMP, bahasa Indonesia tu tak pernah saya ngomong dengan orang instruksi langsung bahasa Indonesia tu tak pernah. Ya, makanya agak gogong di rumah. Kali ni gogong tu, buat gaya Batak, ya. Lain, apa lagi ni? Makanya bahasa Aceh dong, cit, ya. Lah, aku baca bahasa Aceh. Mana peugah-peugah nyoe. Lalu si gojra tanya baru. Buka tu. Dah, ya. Watèe geukalon lé Nabi Adam dua cicém merpati bunoe, dua boh cicém, nyoe kan biasa manusia. Dua boh cicém merpati nyoe, terbesit di hati Nabi Adam, "Ya Allah, nyoe cicém nyoe dua boh. Na ngon, kenapa saya seorang diri? Apakah Allah tak menciptakan teman buat saya? Atau memang Allah belum menciptakan teman buat saya?" Teungoh geupike-pike Nabi Adam, geuduek Nabi Adam bak sineuk aneuk batèe. Rayeuk aneuk batèe. Raya aneuk batèe, ya. Aneuk batèe nyoe ibu bapak adak rayeuk that aneuk batèe jih. Sebab hana mak batèe. Aneuk nyang hana mak nyan keuh batèe. Na mak batèe? Hana. Ubé teurata, oh, takalon aneuk batèe, oh, ma, geutak raya aneuk batèe. Mai, oh. Pokok aneuk ilèe. Ayo, na ureueng tanyong bak tanyoe tengok, aneuk nyang hana mak pun batèe. Teungoh geuduek nyan geukalon keu lé Nabi Adam bak cicém nyan, merpati tadi. Akhirnya ibu bapak, Allah tidurkan Nabi Adam ketika itu. Tertidur Nabi Adam. Teungeut Nabi Adam. Watèe, padahai lam syurga hana teungeut. Tapi watèe nyan ngon izin Allah tertidur Nabi Adam. Lagèe nyan tidur Nabi Adam, dalam teungeut Nabi Adam, Allah meletakkan, memberikan mimpi kepada Adam bertemu dengan Siti Hawa. Sigohlom Siti Hawa geupeugöt lé Allah Taala, bang, Nabi Adam sudah lebih dulu menengok Siti Hawa melalui mimpi beliau. Di ketika beliau bertemu dalam mimpinya ke, mailul qulub, cenderung hati Nabi Adam untuk ingin rasa memiliki seorang teman seperti wanita yang dilihat dalam mimpinya. Maka geupeunan keu Siti Hawa nyan ngon Siti Hawa. Makna Hawa nyan orang yang diinginkan. Pakon hana nan Siti Hawa Zainab bu? Pakon hana Siti Hawa nan nyang laén geupeu Siti Hawa? Siti Hawa itu maknanya orang yang diingini. Siapa yang menginginkan? Nabi Adam alaihissalam menginginkan seorang teman untuk hidup di surganya Allah Subhanahu wa Taala. Ini, ha, ya. Lam lumpoe meukalon keu watèe nyan rasa hati Adam kana bak Siti Hawa watèe nyan. Di ketika rasa sayang Adam kana dan galak Adam bak Hawa kana, geucabot keuh tulung rusuk Nabi Adam yang sebelah kiri ini satu. Maka jih bang, tulung rusuk tanyoe agam blah wie nyoe kureueng sikrek. Kureueng sikrek. Kurang satu. Hana peucaya, woi, nyoe teuk kan buka bajèe lom, dong ikeue kaca. Nyoe nyang pijot mangat dah. Bot jaroe watèe nyoe, teuk juta kalon. Bot jaroe watèe nyoe, tinggai bilang, sawan nyoe tak mau menjumpan wong peusilah. Tinggai siblah krek ni bang. Blah nyoe dua blah, nyan blah. Ho Teungku, nyang keu inong tanyoe. Makajih tanyoe agam bèk geudat meukawen. Dua boh dua krèk. Lhèe boh lhèe krèk. Peuet boh peuet krèk. Le takarat, kosong. Aliang tajak bak jalan. Teumpat tajak. Tapi hana, ibu-ibu dak ramé kamoe meukawen. Juga satu yang hilang. Hana peue takot. Tapi abang-abang lôn rasa jih meunyoe kana saboh hana peue bang karat di dua bang. Meusaboh akot u tanyoe. Hana teumé muka nyang saboh ha. Bagalon. Ikot sunnah Rasul Teungku, mampu peucéh that nyan sunnah Rasul, kon le sunnah nyang laén. Nyoe nyang degé, nyoe keu nyoe. Bak meukawen sunnah Rasul seumayang maté mak nyan itu, maka meukeunong deuh dak beuna. Ya, kon, kon. Ini peugah geugasa dak peugah apa? Ah, hana sunat-sunat laén, seumayang tahajud, kon na keupeue nyan dak. Dan jeuet keu kaum umat dan oleh nyan. Jadi memang na kapasitas ureueng nyang bisa meukawen ramé nyoe bang na, cit na. Na, ilôn pernah meurumpok jak, tapi ilôn peugah inoe lom, bang laén dah, awak nyoe, di, awak nyoe peuék, di, di ngoleh, awak meukawen dua.